Anda batuk berbulan-bulan tidak sembuh, walaupun sudah ke dokter dan minum berbagai macam obat. Tenggorokan gatal-gatal, sering batuk ringan tapi gak sembuh-sembuh. Batuknya seperti ada dahak di dada, tapi gak bisa keluar. Ini ada cara gampang dan sehat alami, yaitu makan apel hijau yang dikukus. Caranya, cuci bersih satu buah apel hijau, belah dan buang bijinya, lalu dipotong jadi potongan kecil, masukkan ke wadah dan tambahkan 1 sendok madu atau gula kristal. Kukus dengan api sedang selama 15-20 menit hingga apelnya lunak warna kecoklatan, lalu angkat. Makan kukusan apelnya selama masih hangat, 1 hari 2 kali. Biasanya batuk bisa sembuh atau menjadi ringan dalam 3 hari. Semoga video ini bermanfaat.